Hello, di berkaham jatanono lamsau jini channelo. Hingke tabuk di porni maimui songnani tananai jonglaijo. Mia wate fai chinu kurukrok pura bai thamija. Borga fai tang ho basa korgo. Mani pokjagai taisa manainya hana thanglaijo aro. Hingke sok pai kya nok gantiwa ang. Iko tok bahan. Tok bahan songjao nai tini taisa. Hingke moso. Ono ko kisa light kiri jo abang bagi andar kundra ang tong ta. Hingke wate ni bagai salwa payang ke andra kundra ang tong ta kisa. Tabuke mangsu sui karayo ruwo. Tongka do tayo de. Odek sui karayo ru kata ang odek. Ko maiwa buti hap tongka. Tabu kolai kolobiri sinai. Kolobiri ka. Moso holga tabuke. Moso holpa na asa moso ra keperi meya bui haike. Holbai na naikya. Sanda jeng dong hado ang mui songo nai mani. Mani sanda nya ba wati wan nai mui songo tong siyo sanda. Ang pag hon song kani kisa. Hon tali unya na do ang pokjai hon tali songo nai. Kamjeng mani sa puk rida bahan belai norom masau. Ndike song ka bahan karak ngta tabu pios rai jongo. Pios rawai ke. Gabon ka kari sinai tabu. Gas ro hojai ke pura shitrai jomai ke. Tabu kaisa karai bok sai nai. Alu khugui jongo tabu. Alu khugbai ka. Tabu alu khele bui. Jong ta alu khele bui jong. Pias ra tabu. Tini ke pios komis rong ka. Katong bahan kong ke pios kabang maru. Tini ke kom roza ka pios. Ika pios kaza kang di jong ka. Tabu ka mosla rong hata. Mosla baji ui. Angko kangka tabu alu ulai ta. Angko alu boru ui ka. Alu ui sarap sa kolobin jong kangke. Tok bahan doranai. Wati waso ka sam yang wati baka sabai yeri kisa comment box.
hingke kana fungni banta hinai swnamui tono tamakotong fungo to dati mai mui songna nangombla 5 ta hono mui songna hingke namo swnamui songna hingke lero hinai swnamui tongha ta. Chakumra bosok thokjago do chakumra bosok milok bosok khakluk bosok bo thokjago baksa baksa khe khakluk bosok rok chaya haipo angkhe chao kisa khauta khalak khalak wngwi thogo khakluk bosok bo. Abo kotor kotor phano norom norom o chakumra bosok ani mui kolnani wngkha khari mui songkhe mui sora o mui khamu anke mane khagari khamu to mui Bisnya uirenai mui bo tui rekha tabo khe aluk rok suprubui tongha ta mui bo tui rwui aluk suprui tong haipano mui kisa som pabui thangka do ti nogo mui songna khe bejal tabo babu hingke mui kisa som chao hingke ani bwsai hingke asuk mui som chaya kisa rok se chao chwng som nangjak hangka boko som papjago hingke bejal nangjago ta hingke tabuk parcel nai phaimani kaisa trouser parcel nai tabuk ngago thangkong